These are my fidgets. And these are my fidgets. Okay. Yes. Todo está centralizado y si él no lo hace, no lo puede hacer nadie más. Cambiamos de sistema, entonces, y una persona, claro, sí, ahí estamos, pero Okay. la verdad que todavía no es confiable. Y como yo conozco las citas desde antes, sé que Lo sientes cuando ves esto no está. no es así. Yo conozco mis cuentas, yo conozco. Sí, lo sé, sí. Se cambió el sistema, cosas que no son esas. Bueno, es cuestión de tiempo también. O sea, ajustarle, dejar bonito y que siga funcionando bien. Al inicio siempre patoquea todo, pero después ya va cogiendo orden y si se cuida, funciona. Inventario al menos es cuestión de paciencia. Anita, mi amor, nos vamos. Ya está tarde, me cambia. Entonces, pero bien, sí, descansamos más. Yo conozco a Pedro y siempre descansamos. Claro, es que cuando me siento muy tranquilo, ¿no? Sí, hasta todo hoy por ahí. es silencio. Porque uno se pone a ver aquí, no es silencio. Si te acuestas y está la bulla del carro, del vecino, no es silencio. En cambio, sí, ya no estás en tu casa. ¿Y te vas a morir a tu casa? No, mi casa no todavía, porque no está. No importa, pero vas a organizado. Después sí, hay unas dos cabañitas. Aquí eso, estoy pensando que sería bueno en la una tener una sala y en la otra una litera y una cama. Es cierto. La pobre tía ella tenía su novio que vive en la ciudad como 80 años, 77 creo. Y su novio tenía como 65. Y ella tenía la ilusión de que su novio la iba a cuidar. Ya de visita o algo así, porque ella pensaba. Y bueno, ella dice, yo no estaba decidida a nada, pero él vino y me rogó y dice, no estaba sola también, toda la soltera. Y hace un año ya se fue a Estados Unidos y cuando regresó, pues sorpresa que él empezó con una molestias en la próstata. Entonces él mismo lo llevó al doctor, después sale que ha sido cáncer. Después van a hacer unos 2 meses, ya le dijeron que no tenía, que más bien que buscarle cuidados paliativos y todo. Pero ella ya es edad, imagínate, está cuidando a un niño, entonces él ha tenido los 2 hijos. Uno que vive aquí y otro que vive allá en Estados Unidos, entonces ha venido allá y conversado todo. Y te han dicho mucho que no se y que le van a están los últimos días de la vida. Entonces, muy joven, pero es duro aceptar eso, ¿no? Pero ahorita ya dice,